א הייליגע סידי. כ'האב געהאפט אמאל וועל איך קענען ארבעטן רעקארדן און ברוך השם אשרינו שזכינו. קינדער זינגען עס, און מיוזיק האט מען געמאכט די בעסטע מיוזיק וואס איז דא, צבי בלומענפעלד האט געמאכט די מיוזיק, געמאכט א amazing amazing ארבעט וואס ער האט געמאכט אין די מיוזיק. חסידיש און גוט, מענטשן ווייסן נישט אז ס'קען גיין צוזאמען, but ס'קען גיין צוזאמען, ס'איז דא חסידיש און גוט, א הייליגע אלבום. פארוואס כ'האב גענומען דאס פאר די ערשטע ניגון? ווייל ס'איז א מורא'דיגע זיסע ניגון, ס'איז זייער געשמאק און ס'איז light, ס'איז נישט ס'איז נישט צו א ס'איז נישט א שווערע ניגון, און ס'איז עפעס זייער געשמאק, ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט צו שנעל, ס'איז נישט צו שטאט, אזא אומפא ווי מ'זאגט, און די קינדער זינגען עס עפעס אזוי מין זיס, ס'הייבט זיך אן אויך ווי א אינגל הייבט אן, און פארט עס אריין אין ניגון, און ס'האט צוגעלייגט אזא זינגעדיגע טאראראילאילארארא. איך האלט אז ס'הייבט אן דעם אלבום, ס'הייבט עס אן עפעס ווי א מלך. אה, מה נמלצו, מה נמלצו איז איינע פון מיינע בעסטע ניגונים, שוין צוריקגייענדיג א לאנגע צייט. עס איז אויך עפעס אזוי זיס, אזוי אזוי בא'חנ'ט, דער יונגל לייגט עס אראפ און די קינדער זינגען עס, די מיוזיק, די צווייטע פאל גייט עפעס אביסל א אנדערע scale, און כ'האב גערעדט מיט צבי דערוועגן, כ'האב אים געזאגט זאלסט מאכן גוט. וויאזוי דאס איז צוזאמגעקומען, ס'איז עפעס unbelievable, פארדעם איז עס די צווייטע. די ניגון האט די רבי פלעגט ער אייביג זינגען, האט דאך די חסד לאברהם, די רבי האט דאך עס געגרינדעט, ער פלעגט זינגען די ניגון אייביג מיט די קינדער מיט די יתומים, ער פלעגט זיי מחזק זיין, שיינע ניגון, אידישע ניגון, די גראמען האט געמאכט. די פריערדיגע רבי'ס איידעם צבי יוסף מיסקי, יא? הער זשע אויס מיט ליבע און ווילן, מיין געבעט און מיין געזאנג. ס'איז א ס'איז א ניגון, ס'איז א יצירה ווי מ'זאגט, ס'גייט שטאט, ס'גייט שנעל, סתם געווענליך מיוזיק איז דא, ס'איז דא א three four, ס'גייט four four, כ'האב געדארפט שרייבן א special א special timing פאר די ניגון, אז ס'זאל אריינפיטן, ס'זאל ווערן אויסגעארבעט שיין, but ער האט געמאכט עפעס א ארבעט דא אויף די מיוזיק, מענטשן זאגן מיר אויכעט, ס'דערמאנט פון די אלטע מאנאס, פון די אלטע רייכע מיוזיק וואס מ'פלעגט אמאל האבן, היינט מאכט מען שוין נישט אזוי סאך. הושיעה, הושיעה את עמך, א שיינע, געשמאקע, לעבעדיגע ניגון. אונז האמיר די זכי' צו האבן דארטן ר' שיע בערקאוויטש, אלע אידן פון סקולען קענען אים. די ניגון גראדע, איך האב עס געקענט אייביג נאר די ערשטע צוויי פעלער. הושיעה את עמך, די צווייטע גייט ורעם ורעם ונעשה, אזוי האב איך געקענט אייביג די ניגון. די פריערדיגע רבי בעל נועם אליעזר, ער האט געמאכט די ניגון, און די רבי וואס איז יעצט אוועק, האט צוגעלייגט די הויכע פאל. רגש medley, רגש medley איז דא כ'מיין פינף ניגונים, פון די שענסטע און פון די בעסטע ניגונים פון פון סקולען, ס'איז זייער זייער ווארעם, ס'הייבט זיך אן מיט נכספה, די לעצטע ניגון פון די רגש medley איז אבינו מלכינו, כ'האב עס געמוזט ארויפלייגן. כ'ווייס נישט אבינו מלכינו איז אזוי באקאנט, אבער אבינו מלכינו איז עפעס אזא ווארעמע הייליגע ניגון. דער רבי האט עס געמאכט ווען ער האט עפעס נישט געקענט זעהן שוין. כ'האב געזאגט פאר די קינדער אויכעט, די קינדער האב איך פאר מ'האט געזינגען האב איך זיי געזאגט וואס די ניגון איז, און א ניגון וואס האט געהאט עפעס א מעשה, למשל ונפשי, נכספה, די ניגונים האט א מורא'דיגע מורא'דיגע meaning behind it, ווען מ'האט עס געמאכט, ווען דו הערסט ווען מ'האט געמאכט דעם ניגון און וויאזוי מ'האט עס געמאכט זינגט זיך עס אנדערש. אלו דברים, א ניגון, א heavy, א heavy ניגון, סיי אין די מיוזיק סיי אין די ניגון אליינס, ס'גייט שטאט, ס'גייט שנעל, צבי האט דא געמאכט א amazing amazing ארבעט. האט אריינגעלייגט זיין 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 הארץ און נשמה דא, ס'איז אויסגעקומען וויאזוי ס'דארף. שמחה medley איז פרייליך. ויאמר ויאמר ויבוא מהר. ס'איז געשמאק, ס'איז לעבעדיג, ס'איז שמחה, און דארטן זינגט ר' יואל פריינד, יעדער קען אים, און דא האב איך געפילט אז ס'גייט שטארק צוגעבן צו די צו די שמחה part פון די medley. השם לבדו צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט, ניין. Wow! ס'הייבט זיך אן אינטערעסאנט, ס'ענדיגט זיך אינטערעסאנט. ס'הייבט זיך אן מיט א יונגל זינגט אליינס. עשה, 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 למען תינוקות של בית רבן. So די ניגון האט דער רבי אמאל אריבערגערופן קינדער, ער האט געוואלט, ער האט געוואלט זינגען דעם ניגון, האט ער, מ'האט אים אריבערגעשיקט קינדער פון סאטמאר, פון די סאטמארע חדר, און ער האט זיי אויסגעלערנט דעם ניגון און ער האט עס געזינגען מיט זיי, so ס'איז נישט מער ווי פאסיג אז אויף א אלבום ווי קינדער זינגען זאל מען זינגען די ניגון, עשה למען תינוקות של בית רבן. ס'האט עפעס א, עפעס א לויטערקייט. צבי האט געמאכט אויך אינטערעסאנט, ס'ענדיגט זיך מיט אזא קלארינעט אליינס אויכעט, בגפו יבוא בגפו יצא. די ניגון קען איך פון, ס'איז געווען א אלטע אלטע project פון ר' דוד ווערדיגער האט ארויסגעגעבן סקולענע ניגונים, סתם געווען אויף record נאך דעם ענדיגט מען די CD, איך האב אנגעזאגט אז די ניגון דארף עפעס, עס דארף האבן א שיינע קעניגליכע א רייכע רייכע music, but פון די second וואס ס'הייבט זיך אן האט עס עפעס א אוטענטישקייט, מ'פילט עפעס א, ס'איז היינטיגע music, ס'איז היינט געמאכט געווארן, but די ס'געט דיר עפעס א feel פון פערציג פופציג יאר צוריק אדער עפעס. אלעס אלעס האט עפעס די feel, אפילו די mix, ס'האט עפעס אזא vintage, אזא אלטע פארצייטישע חן. איך האב געהאט די opportunity צו מאכן choir arrangements סיי פון די קינדער און סיי פון די adult choir פאר א גרויס חלק פון די אלבום. כ'בין געווען involved אין די production און די ניגונים און די music back and forth, מ'איז געגאנגען אהין און צוריק, נאכדעם ביז די לעצטע part וואס איז געגאנגען צו די mix און זעמיר געווארן excited און האמיר צוריק באקומען final זאכן וואס האט באקומען א צורה. So די challenge פון אזא production איז, מענטשן מיינען מען מאכט א ניגון, מען record עס, מען record די יונגל, מען געשיקט עס אין mix און מען קומט צוריק. אזא גייט אריין אזויפיל detail, אזויפיל קלייניקייטן. דארף record ן די guide, קודם מאכט מען א guide צו קענען שיקן פאר די music arranger, נאכדעם דארף מען עס צוריקקומען פון די music arranger, נאכדעם דארף איינער record מאכן guides פאר קינדער, איינער דארף מאכן guides פאר די adult choir, פאר די soloist, ס'איז involved פון אזויפיל מענטשן, מ'דארף מאכן זיכער אז ס'פארט smooth און זאכן זאלן געשען, זאכן זאלן זיך רוקן. משה שרי איז געקומען צו אונז אפאר חדשים צוריק וועגן פאר די cover, אין אנפאנג האב איך מיר זייער געמוטשעט, טאקע וועגן די delicate balance צווישן אגודת נחת און סקולען, אז מ'דארף א cover וואס represent ערליך ביידע. So דעמאלטס האבן זיי באקומען די idea פון מיין גוטע חבר שמואל דוד שווארץ פון כח היחיד, בארימטע גרעפיקער, ער האט מיר געגעבן די רעיון מ'זאל ווייזן די קינדער ביי א טיש. So איך האב שוין לאנג מיין ידידות מיט יאסי גאלדבערגער, נאך פון די דערשע יארן, און ער איז אויך פון כח היחיד, א בארימטער photographer. יאסי מיט זיינע טאלאנטן האט פארברענגט מיט די קינדער ביז ס'איז ארויסגעקומען א ווארעמע געשמאקע picture. די cover איז אויסגעקומען אסאך בעסער ווי איך האב געקענט חלומ'ן, אזוי ווי איך שטעל מיך פאר יעדע part פון עדי aspect פון די project איז אויסגעקומען עפעס לעילא, ס' sound ווי די special סייעתא דשמיא האט באגלייט דא די project. מיין טאטע עליו השלום פלעגט זינגען אסאך סקולענע ניגונים, ער האט זייער ליב געהאט סקולען, און ס'קענט ארבעטען ביי אים אין קאר א האלבע יאר די זעלבע ניגון איבער און איבער, מיין טאטע האט זיך מחיה געווען מיט די project.